Hnub no niam thiab txiv muab tau tus npua txwj npua laus no los ua tus me tub Nyiaj Tsu no plig. Hnub no peb Vaj Tsab xeem Lis, Hmoob Tsab xeem Hav, peb tuaj nrog ua kuv las npas xis. Hos kuv yuav khi cuaj lub pob tuaj tom ntej, yim lub caug tuaj tom qab. Kuv tsis khi tub Nyiaj Tsu no plig tub, ces plig tub nyob luag ntxhub. Kuv tsis khi tub Nyiaj Tsu no plig ki, ces plig ki nyob luag ntxhi. Kuv khi no kuv yuav khi tub Nyiaj Tsu 12 haiv mob 12 haiv ntsaj, kev txiab kev nkeeg, kev ploj kev tuag, kev puas kev ntsoog, kev quaj kev nyiav, hleb rag hleb rawg, ntsuj puag taig laig nyag, sub tawg sub ntsha, vij sub vij swm, vij dab vij npog, khawv yeej khawv ywm, kev plaub kev ntug, kev xaiv kev lus, kev nyuaj siab ntxhov plawv, kev iab kev khwv huv tib si. Kuv yuav khi los nyob kom los nyob los zaum ua luag txwj nyob ua luag laus. Kuv yuav khi txoj kev phem kev tsis zoo mus rau dej tshoob, kom dej tshoob mus lawm puag zaj qho, rau hluav taws hlawv hluav taws hlawv, mus kom ntsej tsis hnov muag tsis pom, kom ob tub Nyiaj Tsu no los ua neej nyob yaj los kib txoob, nyob ib nqag nto ntuj ib nploog nto ntsis, nyob txhiaj yeej tsis vam sawm lwm yeej tsis vam pov, los nyob ntsiab li dej huv li txhuv ntsuab li zoov, los nyob ua yawg dawb txoob los zaum ua yawg dawb hau, kom plaub hau dawb li paug cuag cag dos kaus hniav, liab li ploog cuag kaus hniav nas kos, kom nce toj los zog loj, nqis hav los zog nchav, nce toj tsis kom ntshaus npab, nqis hav tsis kom ntshaus raws. Hos kom los nyob ciaj nom ciaj tswv, ciaj ntxhuav ciaj ntxhw, cua tuaj tsis kom qaug, cua tuaj tsis kom qaug, cua nplawm tsis kom qaij. Los nyob txhiab niaj tsis muaj mob, puas xyoo tsis muaj nkeeg. Los nyob nrog niam nrog txiv nrog kwv nrog tij nrog pog nrog yawg, kev ploj tsis saub kev tuag tsis seev no ntag no. No ces yus muab txoj xov paj ntawd khi rau tus tub lossis tus neeg yus toob kas no lawv kom muab txoj hlua kom khi no na yom. Ces koj muab khi rau ces, khi tag rau ces koj mam li tsum.